helo, noswaith dda, a chroeso i Haclediad rhif 37! Gwbr y hwps bawb. Ydan, da ni wedi cyrraedd y rhif hudol yna, 37. Oedd mewn chwedloniaeth Siapaneaidd yr blwyddyn yn dyfywyd i, lle na oedd ti yn trigo, neu bydde ti'n byw tan bod ti'n rili hen. So, gadewch i ni croesi bysedd byddwn ni fel y chwedloniaeth Siapaneaidd na ac yn byw am 1000 o flynyddoedd. Os da chi eisiau gwrando yn ni am 1000 o flynyddoedd, mae hwnna'n gwestiwn arall. Heno mae Bryn yma. Hello. A Iestyn. Hello. Hello then, swnio fel hyn samurais y ddau nhw. Bit yfad rhywbeth ar enw Big Ben dwi, so dwi'n... Mae hynna'n iawn. Oce, gyn i fynd trwy roster. So, Big Ben, ydy hwnna'n ale, ydy hwnna'n wirod? Mae o'n crafty Dan microbrewery, brown ale, a bittersweet resonance, it says on it. Nid yn unig hipster yn y byd go iawn, ond hipster... Ond ti'n gwybod be? Dwi'n gwybod faint o hipster di hwn, fucking bargain booze o dda? Hei! Ond ti'n dechrau fod o cyn iddo fo fynd yn cool ac yn mainstream ac yn Tesco. Mae hynna'n good fo. Cyn iddo fo hitio Aldi's. Wow. Bryn, beth yw'r tipl? Talisker? Well, actually, cadw ar y thema, dwi ar y punk IPA gan Brewdog. Sbiwch, a dwi ddim yn anffodus. That's right, gwydred o ddŵr gorau Grangetown gyda i. Diolch yn fawr, boys. Ia, ond eto, dwi ddim yn yfad o dŵr, chos dwi Llundain, a mae'r dŵr yn Llundain yn awful. Skanky pants. Yndi. Ti'n modd, dyna beth da ni'n neud, fyr un, dylen ni fod wedi boddi cwpl mwy o gymoedd. Sti'n gadw pethau neud yna. Dydy be mae Sioned wedi dweud, ddim yn reid drwy... ddim yn adlewyrchu barn unrhyw un arall. Unrhyw person arall sy'n neud o'r Haclediad. No, mae'n gwybod, sa'ch chi'n boddi cwm rwan, faint o scums dan floating top, de. Neis. Ar yr Haclediad heno ma, neu pnawn ma, os da chi'n gwrando yn yr haf, braf sydd ohoni efo IPA mewn un llaw a tongs y barbecue yn y llaw arall. Mi fyddwn ni'n siarad am iaith rhaglennu newydd gen Apple. Mae Iest wedi bod yn sbio fewn i hwnna gan bod o ein penafal, resident penafal ni. Anghofiwch fi Google, dyna'r cais sydd wedi cael ei wneud gan yr Undeb Ewropeaidd. Sa chi'n licio Google i anghofio chi am ba reswm. Hogie, fyddwn ni gofyn i chi yn sicr pam chi eisiau Google anghofio chi. Be ti'n eisiau dweud? Be ti'n eisiau dweud? Y scum yn codi'r wyn... Na. Ti'n gweld o beth ti'n ei Iestyn? God, wedi gwneud llai na 3 munud a da ni mae off the rails yn barod. Mae hyn gan amlod digwydd 3/4 ffordd trwy. Mi fydd title item gorau yn y 37 rhifyn diwetha. Bryn sydd wedi dofyn i o hon. Mae Iest wedi cael Nest. So da ni'n rhoi y Iest y Nest i'r test. Dyna chi, mae test Nest Iest yma ar y rhifyn yma. Gwch chi glwyd beth gen i fwy ddeud nes ymlaen. Ceir sy'n rhedeg ar tweets, atgyfodiad Nintendo o farw fyw, how to build your own Mario game, a Grim Fandango dod nôl, a bonus podlediad cyffroes ar ddiwedd y rhifyn yma. Felly, llwyth i wneud. Ydyn ni'n mynd i gofio siarad am rhain i gyd? Oer. So, Iestyn, i ddod yn ei nôl lawr i'r byd difrifol rhaglennu sydd ohoni yng ngeiriau post cyntaf neu whatevs. Be mae Apple wedi wneud sy'n mor newydd, be sgennyn nhw i gynnig i ni? Ai just iaith rhaglennu sydd yn gallu cael emojis yn y fodio? Dwi'n angen mwy o emojis! Mae'r emojis yn dod yn built-in, dwi'n meddwl, Mwy yn nhw! Dwi eisiau gallu dweud stori cyfan mewn neges testyn just mewn emojis. Mae pobl yn neud hynna. Ydyn, maen nhw'n briliant. Dwi wedi gweld plot lot o ffilmiau wedi'w gwasgu i emojis erbyn hyn. Ond, fel sydd yn draddodiad i ni yn fyma, amser yma'r flwyddyn, da ni'n edrych ar WWDC Apple Developer Conference, a wedyn mae build di bod gyn Microsoft, a mae be di'r un mae Google yn neud. Mae hwnnw'n dod. I.O. diwedd y mis. I.O. Ond mae nawn ni siarad am stwff Apple
iOS 8 a bla bla bla, pan maen nhw'n announsio hwnna'n gyhoeddus, ond yn iawn. Ond be maen nhw wedi gwneud ydy cyhoeddi fod nhw wedi bod yn sgwennu iaith newydd ar gyfer creu apps i'r Mac a i'r iPhones a'r iPads, sef o'r enw Swift, sydd wedi bod wedi cymryd nhw 4 blwyddyn i greu i fyny at ydy o'n hyd yn oed yn 1.dim eto, mae dal yn beta, ac am blwyddyn cyfa oedd un person yn gweithio arno fo mewn un stafell yn secret a neb arall yn gwybod fod o yn gweithio arno fo. Mae hwn yn swnio fel bod hwn yn rhywbeth allan o Agents of S.H.I.E.L.D. ar hyn o bryd. Yndi, mae yndi. Oherwydd, maen nhw wedi bod yn, ers, dwi'n bod, ffeindio, 15-20 mlynedd, Objective-C di'r iaith maen nhw wedi bod yn sgwennu apps yn fod, dwi'n meddwl. So be di'r rheswm? Wel, ffordd nath nhw ddeud wel, nes i edrych fewn i Objective-C, ac oedd o'n, mae jyst yn gyr yn pen, jyst i edrych arno fo, ti'n bo? Dim fatha... Di hwnna fy swnio fel Apple? Wel, dim nhw'n ddod i fyny fo, dwi'n meddwl. Ond, beth ydi, nath nhw ddeud ar y llwyfan ydy, it's the Objective-C without the C, sef y crap. So, y scum sy'n floatio ar y top. Achos mae'r... Hei, mae'r thema dechrau datblygu yma. Mae'r C hyn yn iaith sydd wedi bodoli bron i'r cychwyn yr byd cyfeirol. Dwi'n cofio gweld manuals C++ hynna i gyd. Yr un i'n rhaid i'r heina? Yn llofft yn nawd. Cyn hynny fyd, o C'n bodoli cyn C++. So, mae hyn yn mynd yn ôl tomon o flynyddoedd, a mae dros amser yn cael i datblygu pam oedd cyfrifiaduron yn gweithio mewn ffyrdd gwahanol a doedd nhw ddim yn gweithio yn yr un ffordd, a beth yn disio wneud ydy addasu a heb rili meddwl yn mynd yn ôl i'r cychwyn o'r dechrau. So... Sorry, Iestyn. Mae just, os da chi'n gwylio'r fideo ar introduction o Swift ar ei gwefan nhw, mae'n dangos i chdi sut mae darn o cod mewn Objective-C yn edrych, mae'n dangos chdi sut mae'n edrych yn Swift, a mae fatha fod nhw just di cael gwarad o 75% o'r stwff ti angen i wneud yr un peth, ac mae rei pobl wedi ail ysgrifennu i apps rei syml yn barod yn yr iaith Swift ma, a maen nhw'n deud fod y cyflymder ti'n gael o just ail sgwennu fo yn Swift yn ddigon i justifio fo stil mae o. Y dyfais ddim yn goffod mynd trwy'r holl cod sydd yn... ddim yn goffo bod yna. Ie, yn union. Achos dwi'n gweld hwn mae hwn hefyd yn sôn am diogelwch, a bod y posibilrwydd bydde Swift yn iaith mwy diogel. Sut mae hynna'n gweithio? Dwi heb di ddaw gwylio'r fideo yna, o'n i'n mynd gwrando hwnna. O'n i efo mwy o ddiddordeb yn y darn playground gyda nhw. Sydd yn swnio lot mwy hwyl, actually. O feddwl, thema'r Haclediad ydi, bach o mwy o games y pethau am hynna'n swnio lot gwell gyda i. Ie, lle mae nhw wedi dyfeisio ffordd o pam ti'n teipio'r cod i fewn, ti'n gweld yn fyw ar yr ochr o'r dde yn be mae'r cod ti'n teipio fewn yn neud. Mae o'n mewn ffordd, o myd dwi'n dod o, sef HTML a CSS, dwi'n gallu neud hynna'n barod efo HTML a CSS, ti'n teipio fewn, a na fo ti'n gweld o'n dod yn fyw ar yr ochr dde, ond mae hwn, oherwydd y fath o iaith ydy o, mae pyn bach mwy cymleth na hynna. So mae'r lot o bobl yn meddwl, mae hwn yn gret i ddysgu plant sydd wedi codio, herwydd fod ti'n cael instant results yn ôl o beth ti'n teipio fewn, ac os di'n anghywir, mae o'n deitha chdi be amdan drio hwn eich fysa'n gywir, ti'n bo? Ti'n meddwl be, allan ni weld hynna, achos dwi'n cofio un o'n prif, dys gen i ddim meddwl mathemategol ofnadwy. Oedd dysgu codio i fi mor rhwystredig, achos sa ti'n rhoi rhywbeth at ei gilydd, sa ti'n executio fo, sa ti'n previewio fo, a wedyn sy'n rhywbeth o'i le, ond bys ti ddim wastad yn gwybod, rai, dwi wedi newid 3 peth rwan.
So bod fi'n quite yn neud y workflow yn iawn. Wel, nath nhw'n dweud yr hen diwydiad, yn dweud, nes i compilio'r cod ar y 99 problem, nes i fewn yn ffixio un peth, a wain gennau 101 o problem. Na'r whole peth. So, mae rhywbeth fel hyn yn sôn yn gyffroes. Ydy hwn ddo, Iestyn, yn meddwl bydd rhaid i rwan i bobl sy'n creu apps, fydd rhaid i pawb jyst mynd nôl a ail-sgwennu pob beth? Na, ma nhw'n mynd i gario ymlaen cefnogi objectives i tan y dyfodol pell, meddwl nhw. Ond... Sy'n probably fel Boris. Ia, eich wir. Ond, fel efo hanes Apple yn y gorffennol, ma nhw yn dod â pethau i ben. Ac so, os oes ni yn developer, os ni'n trio dysgu hwn, os eisiau hwn, rwan, yn hytrach na hwyrach, fod o dal yn beta, yn fod, os ti'n dysgu sydd wedi defnyddio fo rwan, ac yn dweud, yn adrodd yn ôl iddyn nhw'n dweud, wel, dwi'n licio'r ffordd mae hwn yn gweithio fyma, mae gen ti'r pŵar i newid y ffordd mae'r iaith yn datblygu, yn hytrach na, dod i fewn iddo fo'n hwyrach, a eich fod rhywbeth yn y ffordd ti'n mynd licio. Ond yr unig ochr drwg iddo ar y funud, fysa rei o'n ffrindiau ni yn dweud ydy fod mond apps ar gyfer iOS ag Mac ti'n gallu neud efo hwn. Ond mae'r person sydd wedi dod i fyny efo'r iaith, sef Chris Latner, mae o'n person sydd yn hoffi cyfrannu at pethau agored ar y we a falle. So mae lot o bobl sy'n ei nabod a meddwl ar ôl iddo fo datblygu i fewn i iaith call fod o'n mynd i agor o i fyny, a wedyn mi fydd i'n gallu sgwennu apps i beth eraill os ydy'r cwmnïau eraill fel Google a Windows yn derbyn y iaith. Wyt ti'n credu bydd i mor hawdd y hynna? Ydy Apple yn debygol o yn eitha possessive o rhywbeth fel hyn? Yr teimlad mae pawb i gael o'r WWDC flwyddyn yma ydy fod Apple wedi newid yn gyfan gwbl. Hwn ydy'r Apple newydd o dan Tim Cook, a fod nhw lot fwy agored ac yn barod i rhannu. Fatha mae'r fideos i gyd ar ei gwefan nhw rwan, os dim rhaid chdi fod yn developer i wylio nhw. Ac mae'r beta o'r OS 10 newydd yn mynd i fyny yn fuan iawn, a mae y cyhoedd yn gallu defnyddio hwnnw a reportio problemau efo fo, lle fysa hyn ddim yn digwydd yn y gorffennol. So mae, o blaen, mi nath Steve Jobs dweud fod FaceTime yn mynd i fod yn open protocol, ac dyn nhw byth wedi dod a hwnnw yn ymlaen i defnyddio efo ffôns eraill. Ond o'r neges da ni wedi cael dros y diwrnodau dwytha, mae'n edrych fatha fod o'n mynd i fod yn rhywbeth mwy agored. I fi o'r tu allan, os bydd fi ddim yn iwsio'r dyfeisio yna, mae hwnna'n swnio'n really positive, na i fi ddweud. Yn ôl o un cwmni enfawr arall, caeedig, i un sydd yn agored yn y ffaith bod nhw rwan yn fodlon eich anghofio chi. Mae Google wedi dod fyny hefo ffurflen fach i lenwi ar ôl i'r Undeb Ewropeaidd roi iddyn nhw, i roed yr hawl i chi gael eich anghofio. Mae'n sef Bryn, pan fydden ni gychwyn yr alwad yma, i gyd gesi oedd Dalmain, fyddai'n dod i siarad yn y munud. Dwi jyst yn darllen yr Journal of Law amdan hyn. So gan ne ti ydy'n dyn cyfreithiol ni, beth yn gyfreithiol sy'n digwydd heb Google? So gai i just pwysleisio cyn dechrau na dwi wedi blino braidd a di cael... Gan preface beth dwi'n ymwneud efo chydig o ffeithiau. Dwi wedi cael chydig bach i yfad, so mae'n debygol bod fi allan gweiddi a sgrichiau rhywfaint. Hwyl asbri. A dwi ddim yn dwrna, jyst yn rhywun sy'n opinionated ac yn meddwl lot ac yn fodlon gweiddi ac yn neud hyn ar internet. So, efo hyn yn gyd allan o'r ffordd. Mi hyn yn gyd dechrau efo achos yn Sbaen, lle oedd na
dyn wedi mynd a Google i'r llys yn Ewrop i gofyn i Google tynnu link o canlyniadau chwilio nhw i stori ar gwefan papur newydd yn Sbaen yn sôn bod y dyn wedi cael wedi cael ei fynd i'r llys i declario hyn yn bankrupt. Ac oedd y dyn yn teimlo, oedd o wedi talu yr arian nôl, oedd o allan o insolvency ac oedd o bob dim yn iawn wan. Ond oedd y stori yma dal dangos i fyny pan oedd o yn chwilio am enw fo. Ac oedd o yn honni bod hyn yn torri i hawliau fod yn Ewrop oherwydd oedd o'n neud beth yn anoddach iddo fo cael gwaith ac meill allan gilydd. So, dda nhw'n mynd â Google i'r llys, a mae'r Undeb Ewropeaidd wwan wedi dweud bod mae gan bob un person sydd yn byw yn yr Undeb Ewropeaidd ar hawl i cael ei anghofio. Sydd fel bod nhw'n cael gofyn i pobl fel Google a Facebook a ballu i dileu unrhyw cynnwys ar-lein sydd yn di'r person ddim eisiau cael ar-lein. Anaddas neu bod nhw yn ddim yn bella. Gamarweiniol neu ddim yn berthnasol yn bella. Ie. Wedyn mae hwn wedi dod fyny lot, achos y storion o'n i wedi gweld o gamgylch yr stori yma, oedd lot o newyddiadurwyr yn poeni'n arw amdan hyn. A hyd yn oed, Americanwyr yn deud, it's a blow to freedom and civil rights. So, mae'n gwestiwn diddorol, a mae'n lot o siarad mawr ar bob ochr. So, a mae'n hefyd yn mynd i trio cael balans rhwng hawliau pobl i ddeud ar y we, ar hawliau pobl i gallu cael rhyw fath o brifatrwydd a cael rhyw fath o control dros data i hynna. So, be mae'r pobl sy'n o blaid y mesur yn dweud ydy bod mae hwn yn gadael i pobl cael reolaeth dros i data i hynna sydd yn feddwl os bod pethau sydd eich sy'n damweiniol iddyn nhw'n y dyfodol fydd nhw'n mynd yn ôl a tynnu'r cynnwys i lawr os bod o ddim yn berthnasol bellach. So, yn achos yr dyn mewn Sbaen, mae'r ffaith bod yr adroddiad o bod o wedi bod i'r llys ddim yn berthnasol i mwy, achos bod o wedi talu ddylediad nôl, di o'n berthnasol bellach, a felly mae'r ffaith bod yr data dal yna yn chosi niwed iddo fo. Ond y problem ochr arall i fel ydy, mae nhw'n tynnu link i cynnwys sydd yn dweud be nath digwydd. Mae'n actually cael gwared o cynnwys sydd yn sôn am be ddigwyddodd ar y diwrnod yna. Mae o yn newid y cofnod i ryw radda o be sydd digwyddodd yn y llys. Ond na'r peth, di ddim yn dileu yr actual dudalen yn byd, ond dileu yr mynediad iddo fo falle. Gallu ti ffindio fo'r Bing o bosib. Wel, peth ydy ni Bing yn gorfod wneud yr un peth. Sy'n i feddwl wan bod na gyn gymaint o cynnwys ar y we, does o bron neb yn chwilio am cynnwys. Fysa'n amhosib mynd i bob un gwefan yn y byd a chwilio am cynnwys berthnasol i'r person. Di'n neb mynd i wneud hyn. Mae pobl, a'r ffordd mae pobl yn defnyddio'r we ydy trwy defnyddio pethau fel Google, fel Bing, fel Facebook a ballu, fel porth i mynd i fewn i'r we yn bellach i dod â'r cynnwys mae nhw efo diddordeb mewn i ati sylw nhw. Yes, jyst eisiau holi Iestyn, cos wyt ti wedi bod yn ar un adeg, os dwi'n cofio'n iawn, yn rhedeg busnes dy hun. Fysa ti yn teimlo bod
bod hwnna'n rhywbeth defnyddiol i chi. Tas yna rhywbeth fel hyn. Enghraifft, dim bod chi wedi mynd y bankrupt na byd, ond ti'n mo, bys y ti'n hapus yn mynd ac yn dileu rhywbeth fel yna amdan y chi, ti'n mo? Na, wel, dwi'n meddwl, os... Mae'n anodd am fod... Mae hollol, ie, dwi ddim yn gwybod pa ochr dwi ar efo hwn, chwaith. Oherwydd, dwi bob tro yn cwyno am, dwi'n yn gwybod beth mae Google yn neud efo'r stwff mae i gyd, a dwi eisiau talu am y stwff, so dydyn nhw'n yn just teimlo fatha rhyw gwmni bydyr i fi. Ond eto, dwi wedi trio defnyddio search engines wahanol efo chi, a dwi bob tro'n dod yn ôl at yn Google, oherwydd fod yn gweithio mor dda, a'r rheswm yn gweithio mor dda, ydy'r y ffordd mae wedi cael access i bob dim ac yn catalogio bob dim, ac os mae Europe yn mynd i ddechrau dileu pethau yma, mynd i amharu'n effernol ar... Defnyddioldeb y peth. Ie. Da ni'n mynd i fod mewn ffordd dipyn bach fatha China yn y ffordd fydda ni'n methu ffeindio rei o'r tudalenau da ni'n wir y chwilio amdano, oherwydd fod rhywun wedi dileu'r y metadata ar gyfer o. Os di o ar y we, mi ddylai fo gallu cael ei indexio, really. Ie, a dyn, mae o'n i ryw raddau yn amharu ar sicr yn y dyfodol, mynd i amharu ar y ffordd i ni gallu mynd yn ôl ac edrych ar beth sydd yn rhan o'r cyfnod. So chi'n meddwl i ryw raddau bethau fel yr achosion yn ddiweddar efo rei pobl yn yr pobl enwog wedi mynd i'r llys i nadu rei o elfennau bywyd personol nhw fod allan yn wybodaeth y Super injunctions. Ie. Ac mae hynny yn... So'n bosib wedyn bod na person yn gallu mynd mewn 2 mlynedd, gallu mynd ac gofyn bod y straeon yna'n cael tynnu allan o'r index Google oherwydd dydyn nhw ddim yn berthnasol i mwy. Quote, berthnasol. Mae'r un peth, a ti'n mo, da ni'n neud, yn y wythnos da ni'n recordio hwn, mae'n, pawb yn cofio Tiananmen Square, sydd wedi trio gael i ddileu gan China. Yda ni'n rwan yn agor llifddore i llywodraethau dechrau wneud hyn. Peth cofio rhag hefyd, mae o'n... Mae'r elfennau dau hwn o reidrwydd yr gallu i berson... So, os ydw ni eisiau tynnu gwybodaeth fi, gwybod dwi wedi rhoi mewn i Google allan, bod fi'n gallu bod gennau'r hawl fel y person sydd yn berchen ar y data yna i ddeud iddyn nhw, na, dwi eisiau'r gwybodaeth yna'n cael ei ddileu. Mae hynny beth da. Ond, yr effaith o ysgrifennu deddfa sydd yn lleda'r agorad, rhy agorad i cael ei sgwennu cyn cael ei ystyried be fysa yr effaith cael ei wneud a ddim yn galluogi pobl fel Google, fel Facebook, fel Bing a balli i roed i roed ystyried mewn am be fysa'r effaith gallu bod yn y hir dymor. So, mae o'n... Mae beth da am beth drwg. Dyna beth dwi'n gweld o'n eich da hefyd, a lot o'r erthyglau. Mae lot o cwmnïau fel Channel 4 News a'r Guardian yn really, dyn nhw'n gwybod lle maen nhw'n mynd lawr yn yma, achos maen nhw yn amddiffyn hawliau bobl yn bersonol, ond maen nhw hefyd eisiau amddiffyn i cynulleidfa nhw rhag bod y llywodraeth yn dechrau cuddio pethau, achos y busnes ar ôl Snowden y pethau. Hogia, right. A eto fydd yn ôl wedyn i stwff da ni'n gweld fatha beth sydd yn diddordeb y cyhoedd i wybod a faint sy'n hir mae hwnna yn bodoli. Dwi'n gweld o'n cael, os dwi'n cael ystyriaeth iawn, cael effaith ar ffordd da ni'n
ymdrin â data hanesyddol, y ffordd da ni'n ymdrin â gwefannau, a byddwn eich mynd i... Cos mi allai ti'n hawdd, fel ti'n dweud, newid hanes, cos os nad o'r Google, no, mi fydd cenedlaethau yn sicr yn credu, dio heb ddigwydd. Wel, da ni'n gweld dwan i ryw radd o pobl fel... Mae'n bosib mynd, dydy archifa papur a newydd o falle ddim ar-lein, ond mae'n dal bodoli yn llefydd fel y llyfrgell gen, mewn swyddfeydd ar hyd a lled y wlad. Mae'n bosib mynd yna, ffidio hein a gweld... Copi corfforol yn fo. Copi corfforol yn fo. Ond fel da ni'n symud yr archifa yma ar-lein, mae'n dod yn haws ac yn haws i bobl gallu amharu ar cofnod sydd yn fel mewn 5 mlynedd, sy'n gallu dileu digwyddiad o'r cofnod ar-lein. So, mae o'n dybodoli o fewn cof pobl ac i ryw radd, dydwch fath beth fysa fo'n bydd o'n dybodoli ar ryw wefan yn cornel tywyll o'r we lle does neb yn mynd i oherwydd diw'n ymddangos yn Google i mwy. Ar y nodyn dystopaidd, Big Brother 1984 oedd yna, Bryn. Da ni'n symud ymlaen i Google yn rheoli ti Iestyn! Mae Iestyn yn mynd at yr thermostat a dweud trwy Dave fyny, I'm sorry, I can't let you do that, Dave. Sorry, Dave. I'm not Dave. Reit, dyma... You're my wife now, Dave. Tro cynta i ni gael Papa Lazarw ar y rhaglen. Dwi'n brawd iawn. Mae wedi cyfyd 37 rhifin, ond mae o'n na. Da ni wrth gwrs yn siarad am test Nest Iest. Dwi yn really hapus efo'r enw'r segment. Diolch, Bryn. Oedd ti'n gweithio'n galed ar hwnna. Do. Nid yn unig cyflythreniad. O ne, does dim cyflythreniad. Just dodly. Sorry. Dwi wedi bigo ti fyny gorfod fanna. Cael ar y beirdd it isn't. Sorry, Iestyn, dy brofiadau Nestyn. Wel, dwi dal yn edrych yn efo fatha rhywbeth mae'r pobl na ddylunio yr iPhone cynta a'r ail asydydd wedi dylunio ac mae o yn anhygol. Am thermostat, fe dwi'n dweud hynna. Ti'n gymryd o hen fyd! Ond na, mae o wedi newid bywyd ni yn y tŷ yma. Am fod, oedden ni di prynu'r tŷ yma a wedi etifeddu'r rubbish boiler oedd yma. So do'n am thermostat yn efo, just fatha clock 24 hour, lle ti'n pwysio'r pins i fewn i ddeitha fo on, off. So, oedd unau'n boeth neu oedd unau'n oer ac oedd byth yn gael yn iawn. So, mae just... Fysa cael unrhyw thermostat dwi'n meddwl wedi gwneud byd o wahaniaeth. Ond, y ffaith fod yr un yma'n dysgu, hwn di'r creepy factor, pryd ti'n mynd a pryd ti'n dod. Ac wedyn mae o'n addasu i wybod be di'r tymheredd ti wir yn hoffi y tŷ fod ar a be... fod da ni i fod y ganol rha bron, mae yna diwrnodau lle mae'r tymheredd wedi disgyn ac di'r tŷ byth wedi disgyn o dan y tymheredd cyffyrddus pam da ni yn y tŷ, ond wedyn mae o'n troi'r system yn gyfan gwbl i ffwr pam da ni allan o'r tŷ, a dwi wedi bod yn chwarae gwmpas efo'r app i gosod o i fod ymlaen erbyn i fi gyda adre erbyn 5 jyst i testio a gweld os dwi'n gweithio. Mae o'n flawless. Ydy o'n neud rhywbeth weird fel tracio ti, a pan ti hyn o filltir oedd yn agos i adre, mae wedyn yn cychwyn i hynna neu rhywbeth? Dwi'n meddwl fod o'n neud hynna ar y funud. Dydy o heb di gofyn am access o ran... lleoliad fel. Lleoliad o fewn yr app, ond dwi'n siŵr nes i weld rhywbeth amdan hynna yn dod yn y dyfodol. Cos dwi'n gwybod mae Google Now sydd yn... Sut ti'n disgrifio fo? Ti'n cael ar dyfeisiadau Android, mae fel rhyw fath o helper bywyd fel personal assistant math o beth. Mae helper eich bach yn bod yn a'r cry.
Mae o'n sicr yn defnyddiol weithiau. Yndi, achos Mae'n gwybod beth ti'n neud. Yndi, mae'n tracio... Mae'n anodd efo fi, achos dydy tablet fi ddim yn... Diolch ond yn gweithio ar Wi-Fi, so mae'n eitha da, eitha mond tracio fi. Be ni licio o'n blaen, oedd o di pigo fyny o un o'n e-bust i bod fi di cael e-bost yn deud cyfarfod am fwyd heno am naw. So dweud, gret, ffain. So mae fi roed, fi dweud, ychwanegu hwn ar calendar. 9 o gloch, oedd o dal yn deud i fi, mae'r e-bost mae'n deud cyfarfod am fwyd heno. Ti eisiau fi roed yn y calendar, dweud, ti di roed yn y calendar yn barod. Ie. Ond mae rhywbeth fel Google Now yn neud, mae'n tracio lle ti di parcio, mae'n atgoffa ti, mae'n deud, ti di bod yn station i fan hyn am tipyn bach. Mae'n siŵr na fan hyn wyt ti di roed y gar, wyt ti eisiau ni gofio lle mae dy gar di parcio, ond bod ti'n mynd ar goll neu'r peth. A mae'n dyn i pethau i fi fatha atgoffa fi, o'n i'n parti gwaith yn hwyr cyndolig, a popio yn dweud, by the way, mae'r tren dwytha adra mewn 4 awr. Chwarae teg. Creepy, defnyddiol, dyna'r ffin. So wyt ti'n... Wyt ti wedi cael updates? Os yna rhywbeth fel ar y ffordd efo fo, neu ydy o'n eitha basic yn beth mae'n neud? Dim yn siŵr os yna... Os di'n basic... Na, diolch yn swnio basic, sorry. Mae o'n gwybod... Dwi'n gwybod beth i y wahaniaeth efo cael y humidity sensor fewn yn yma. Mae'n deithio beth i humidity i'r tŷ. Ti'n ma, mae Florida a Cynarfon yn rili debyg. Ie. Ond dwi'n meddwl, nith o mond mynd yn well. Mae o ar version 4 point rhywbeth ar y funud. Wedi cael lot o updates yn ymwneud. Doedd na ddim updates pam nath o gael ei installio gyda ni. Mi oedd na un broblem bach pan oedd o'n cael ei installio gen y plymars garedig iawn o Aberystwyth. Oedden nhw wedi gorfod dod holl ffordd Aberystwyth i installio. Just achos bod nhw'n gwybod sut i nestio pethau? Ie, oedden nhw'n official, wedi mynd trwy'r cwrs. Hyfforddi a bethau. Ie. A wedyn, ond so, oedd ffordd mae'n gweithio yn y wlad yma wahanol i America, mae yna bocs bach Wi-Fi yn connectio i'r boiler, a wedyn mae hwnnw yn connectio i'r thermostat yn wirelessly. Ond am ryw reswm, oedd y ddau beth yn ffeindio i gilydd, ac oedd y plymars just methu fydd felly nhw'n dweud, erioed di cael un digwydd yn nhw, maen nhw'n dweud gymaint yn nhw, ac oedd nhw'n digwydd bod yn mynd ar gwrs diwrnod wedyn i Birmingham efo Nest, ac fi fod yn fi, unwaith o'n nhw allan o tŷ, o'n i fewn i'r fucking weirs a bach. Ar rydyd yn defnyddio Google yw beth gorau o chwilio amdan y problem yma o methu cael nhw i joinio fyny. Ac y tried and tested y ffordd o gael nhw i connectio fo'i gilydd yn diwedd oedd, have you tried turning it off? So nes i wneud hynna. Ath nhw gweld i gilydd yn syth. A so nes i ffonio'r plymars ac oedden nhw'n andros hapus. So beth ti'n dweud ydy actually di selio ar Windows y ti'n dweud, ie? Dwi ano'r plymar, os ni'n meddwl bys nhw wedi mynd, bys ni wedi meddwl am hynna. Of gwrs, bys ni'n meddwl am hynna. Facepalm oedd y best. Dwi'n rili falch bod eich profiad chi wedi bod yn positif yna fel. O'n i'n gwybod fysa rhywbeth oedd hyn yn digwydd, y WWDC yn cicio mewn ac Google di prynu Nest, a mae Apple yn cyhoeddi HomeKit, sef i APIs newydd nhw ar gyfer home automation efo, ac oedd nhw dan o sgrin mawr efo logos, lot o gwmnïau fan yna, a po ddim yna? Nest, wrth gwrs. Ond mae gen ti o rwan, early adopter. Ac y peth ydy, mae 90% o bobl sydd efo Nest, efo iPhones. So, dos am pwynt iddyn nhw anwybyddu'r ffaith yna. Dwi'n meddwl fydd o'n syniad da iddyn nhw os ydyn nhw'n adoptio'r HomeKit API yma, so mae o'n gallu bwydo i fewn i os gen ti ddyfeisiadau eraill o fewn y tŷ sydd yn defnyddio'r un peth, so maen nhw'n gallu gweithio fo'i gilydd,
fatha mae smoke alarm nhw yn gweithio efo hwn, ond I gael y fridge yn dweud, tywod, y thermostat yn dweud, it's kind of hot, do you want a beer? Tywod, Mae hwnna'n enable o ti, bach mwy na dyle fo. Mae'n swnio'n ffab. Be ydy, ysgwn I fod mor hi a gofyn, be ydy'r costau ti wedi ffeindio efo fo, a wyt ti'n credu fydd o'n talu'n hun, mewn cwbl o fynyddoedd? Y test iawn, wrth gwrs, fydd geia, am fod. Ond fod, y peth da ydy, mae ar y gwefan neu ar yr app, mae'n dangos i chdi, mae'n dangos energy history, so mae'n dangos i chdi pryd mae wedi dod ymlaen ac am faint o hir. A wedyn, ti'n cael rhyw ddeilan bach I ddangos os ti wir yn safio pres, yn hytrach na gwario pres. Ac so, mae gyda fi yn mis yma, gyda fi ddeilan ar bob un diwrnod eblaw un. Un diwrnod oer. So mae'n... Dwi'n meddwl erbyn y geia fyddwn ni'n gallu deud yn iawn, ond gan fod ni wedi mynd o ddim un thermostat, lle mae jyst hi efo fo on, I gael un sydd yn troi ymlaen ac I ffwr. Fyddwn ni wir, dwi'n meddwl fyddwn ni wir yn safio pres, efo. Ti'n gwerthu fi arno fo neitha da, rhaid fi ddeud? Dwi'n convinced, dyle pawb, dim ots os ti'n mynd am yr un, wel, y haif, wel, yn gallu demo un haif gyn pobl British Gas pan oedden nhw yma. Ag o'n I ddim yn impressed, Oedd o yn clunky as, oedd o'n glws. Job. Oedd o'n edrych yn iawn, ond mi wnaeth chdi'n gallu dechrau symud pethau o gwmpas yn yr app o falle, oedd o'n really dodgy, ac oedd o'n deitha fi lle dyle fi ffitio fo, ac oedd o ddim yn addas I lle o'n isio reid y thermostat. Oedd o eisiau reid o'r thyml drws ffrynt, ac yn meddwl, ffoc, yn meddwl drafft, efo na? Ie. So ydy'r lle mwy o stupid I roed o'r rili, Mae'r un peth yn tŷ ni, da ni mewn tŷ o'r 90au, a mae yna thermostat integral yn efo. A mae hwnna roed wrth y drws ffrynt. So ti'n rhoid pethau, ti'n goffa roed o lawr yn lot is na sa ti'n meddwl, yr uchad yr un cael o di 15 a mae'n berwyn y lle yma, just achos bod o'n lle oera'r tŷ, Ie. Bonkers. Dwi'n falch o hynna. Positifrwydd, hwrei! Hwrei! Reit, mwy o bethau hwyl chwarae wan. Dim bod gwres a, thermostat a bills gas yn hwyl a chwarae. Ffordd ni feddwl, Sioned, os wyt ti yn rhoi stwff yma I fiewn, ti'n safio pres sydd yn meddwl bod ti'n gallu mynd a gwario fo I gyd ar beth rhaid siarad amdan nesa. Hooray! Dyn ni yn mynd I neidio ymlaen at... Nw'n ni siarad yn rili gyflym am Formula E, sef ceir electronic rasio sydd yn mynd... just yn rili quick, a wedyn, wrth gwrs, dyn ni'n mynd I siarad amdano games. Iestyn, just nôl at y ti'n rili quick amdano hwn. Ti wedi dod o'r stori mewn fyny. Mae'n edrych yn really cool. Ie. Dwi wir yn excited am hwn. Di gynnyrfu'n fawr iawn. Oherwydd, mae pawb wedi gweld, mae rhaid fod pawb sy'n gwrando ar hwn wedi gweld Tesla mynd rownd track Top Gear, a wedyn fod o'n torri lawr a fod Tesla di swio nhw a falle bla bla. Ond bedio di, mae yna Formula E yn dechrau yn mis Medi, ac be maen nhw'n mynd I fod yn neud ydy rasio ar hyd strydoedd fatha, fel mae Monaco yn digwydd, maen nhw'n mynd I fod yn, lle mae'n dechrau, Beijing oedd o'n dechrau? Ie. Gwy sbio wan. US, China, India, Japan, Europe. So mae'n mynd rownd dinasoedd mawr y byd, dwi'n meddwl fod o'n mynd I fod yn Llundain hefyd. Ac mae o'n mynd I fod ar ITV sydd yn beth da, so dwi'n mynd gorau talu am Sky na'n byd fel la. Ond, ceir electric sydd yn edrych oedd a ceir Formula 1 ydy hein. Maen nhw'n edrych yn brill. Ond y peth diddorol ydy fod nhw wedi cymryd I fewn, social media a falle I fewn i'r ras, lle mae'n fwy fatha computer game mewn ffordd, lle
o fewn y ras I hun, mae'r car yn cael 2 boost o fewn, ffaint bynnag o hir di'r ras I ddefnyddio. Ac ar y lap ola, pwy bynnag gyrwr sy'n cael y fwyaf o at-mentions ar Twitter yn cael boost extra ar y lap ola. So, fysa hynna'n gallu neud wahaniaeth o symud o ail I gyntaf. Dwi'n fatha croes rhwng Twitch Plays Pokemon ac Mario Kart. Defo. Os mae yna blue shell yn dod allan o Formula E car na, de. Either way, officially, y chwaraeon gore I watched erioed. Sonio fel I fi. Oce, fyddwn ni hwnna. Reit, rwan, da ni'n mynd I neud spin-off podcast chwaraeon just ar gyfer hwn blwyddyn nesaf. So mae'n cychwyn blwyddyn nesaf, be o'n i'n gweld. Yn Llundain. Mis Mehefin nesaf, ddyn nhw'n deud yn Llundain? Mae'r reis... Na, mis Medi yma, mae'n dechrau. Oh my god. O'n i'n gweld. Sorry, o'n i'n trio clic ar y link, a mae di mynd â fi I rwle random. Guys, dydy hyn ddim yn broffesiynol. So, dwi'n mynd I fynd yn un o, gan bod ni wedi bod yn chwarae ar rasio Caer. Dwi'n cael ddylwn ni siarad am actual gemau. Da ni'n really yn treiddio fewn I gemau loads ar yr Haclediad. Ond, mae hi'n dymor E3. Yndi, wir. Entertainment Expo. Be mae'r tri... Be mae nhw'n sefyll am? Electronics Entertainment Expo. Dyna ni. Mae fel y Stark Expo, ond slightly llai cool. E-cubed. Fel Stark Expo, efo llai o Iron Man. Llai o Murderbot. Di cael ei gen fenco. Mae y gemau, pob beth, dwi yn fewn ag allan o byd gemau. Mae gen I frawd bach sy'n enabler ar y ferchog. Fos gen y Wii U yn teulu ni, da ni'n cael y cast-offs. Dwi heb gyfiawnhau console newydd ers blynyddau. Ond, mae cwpl o'r gemau sy'n dod allan o E3 lenni yn edrych yn ffab. Mae Nintendo ar y ffordd nôl. Mae Mario Kart 8 wedi dod allan. A mae gwerthiant Wii U's ym Mhrydain, neu os nad yn fyd-eang, wedi mynd fyny 666 y cant. Just ar ôl I Mario Kart 8 ddod allan. Oherwydd Mario Kart 8? Oherwydd Mario Kart 8. Dynam yn surprisio fi oherwydd unwaith nath Mario Kart allan ac o'n i'n edrych ar ymwneud fucking hell, fyswn ni'n gallu prynu hwnna. Mae hwnna I weld fatha werth per cael, a mae gynna fi Mario Kart. Ti'n bod really odd prynu un console just mwyn cael y gem yna. Alla I ddeall apel Mario Kart 8, ond dwi'n gwybod mae'r gen y Wii U, ti'n mo, mae'r gwerthiant wedi bod yn isel o bosib oherwydd mae'n gallu teimlo bach yn gimmicky wedi cymharu fo'r Wii, achos oedd y Wii mor syml a mor drawsnewidiol. Mae'r Wii U yn trio bod yn drawsnewidiol eto, achos mae gen ti'r gamepad yma sy'n jyst edrych o Game Gear. Hwna dwi'n meddwl sydd wedi achosi gymaint o broblema. Dwi'n meddwl sydd pobl wedi talu am updated Wii U, heb hwnna. Just y Wii fel. Just I gael ei gyd yn HD, ti'n Ydy, mae o'n golled. Dylen nhw heb, fatha mae Xbox One yn gwerthu'r Xbox One heb y Kinect. Dylen nhw werthu Wii U heb yr tablet weird thingy. Mae'n dod a hefyd yr controller N64, mae'r N64, y GameCube yn ôl. GameCube yn ôl. Achos be dwi'n ffeindio hefo'r... Mae controller y GameCube o bosib, ti'n mynd I allu iwsio dy hen rhaid I o bosib, achos dwi'n gwybod yn ymrawd I'n dweud, gan ti'n controllers GameCube fi, dwi'n iwsio nhw, cos dwi'n iwsio nhw rwan. Dwi'n mynd I fyny ar eBay yn munud. Mi allai really gweld y peth. Be sgen Nintendo sy'n really wahanol? Ti'n edrych ar PlayStations ti, Xboxes ti, mae'r pob peth I weld yn edrych yn gemau really difrifol, tywyll, treisgar. Wow! Head shopping. Yn gyffredinol, the Battlefields, Dwi'n meddwl wir am y AAAs, yn sicr, ond ba na gemau bach llai ar ei bundles sy'n dechrau dod allan. Digon teg, ond os ti'n meddwl am brand image neu be wyt ti'n cael gen Mario ydy gen Nintendo fyd yn oed.
ydy y gêm teuluol gêm sy'n hwyl chi chwarae uffernol. efo nain yn eistedd Just, mae'n gweithio i nain cystal a mae'n gweithio i hogyn 15 oed. A dyna... Sorry, yes. Mae gemau Xbox a PlayStation yn tueddol o fod mwy fatha ffilms really difyn fysa chdi'n gael i mewn i mae Nintendo yn fwy fatha dwi'n bo just rhaglen hanner awr fysa chdi just yn joio. Just tywed eblaw amdan Zelda Wel, yna cartŵn bora di Sadwrn fath o beth. O'n i wedi rili cyffro. Wel, be di atgofion fi, a be da ni wastad yn neud ydi, mae'r Wii wastad yn dod allan dolyg. Mae'r hwyl ti'n cael, tymo, efo llon bol o fwyd, a wedyn ti'n gweithio fe gyd off yn chwarae'r stupid games chwaraeon. Ie, dwi'n meddwl na dyna di'r problems sydd gynnu nhw ydy, na dyna ydy'r problem. Di be maen nhw'n cael ei gweld o. Ie, mae pobl yn iwsio'r Xboxes a'r PlayStations bob dydd trwy dydd. Mae'n ein part o'i system nhw i watchad teledu, neu i watchad DVDs, neu i watchad Blu-rays a falle. A maen nhw'n neidio mewn i'r gym Microsoft a Sony'n gallu gwario, gallu cael cynnwys ar-lein ar gyfer maen nhw'n dechrau ar wan neu pethau fatha mynd i fewn i creu raglen i teledu sydd o spin-offs spin-offs achos mae gen nhw IP cynnwys na. Ond wyt ti'n mynd nôl i Nintendo? Ie, fel ti'n dweud, mae hynna'n gallu bod yn golled, ond mae'r gemau, mae'r stwff maen nhw'n dod allan yma, a dwi'n gwybod maen nhw wastad yn mynd nôl i'r sort of hen properties ma, ond ti'n meddwl am gemau fel dim Battlefield, be dyn nhw? Y gemau... Modern Combat? Ie, rheina i gyd. Mae rheina i gyd yn riffio ar yr un thema. Mae hyd yn oed rhywbeth fel Assassin's Creed sydd hefyd yn neud yn eitha da ar Wii U. Yr un wrong. Stories dyn nhw. Na, totally. Dwi ddim, unwaith eto, dwi ddim yn expert yn un i gyd, jyst yn edrych allan o tu allan. Mae'r gêm Zelda newydd, maen nhw wedi treulio ar gyfer blwyddyn nesaf, yn edrych yn fantastic. Mae'n edrych... So open world Zelda, dio. So mae fel y game fantasy mwyaf cyffroes gall ti gael o bosib tu allan i... Gret, mae Bryn fi wedi torri wan. Beth sy'n licio gweld ydy croes rhwng Zelda a Skyrim. Na ti'n gweld, o'n i'n trio deud Skyrim, ac o'n i'n trio deud yr un arall lle ti'n gallu bod yn orcs neu'n wizards a falle. Come on, pawb. Dragon Age? Na. Mae ti'n MMORPG. World of Warcraft. Good God. Sa ti'n meddwl bod fi'n fake dweeb? Oherwydd fod o'n edrych mwy cyfeillgar, mae'n edrych fatha fod o'n gallu fod yn fwy o hwyl i chwarae. Dwi'n cedi yn dyna beth yw'n di, yr hwyl na. Os ti'n browsio trwy unrhyw wefan games sydd wedi cyfro i 3, ti'n gweld mae games Xbox a PS3, maen nhw gyd efo gwaed dros bob man. A wedyn mae rei ti'n gallu spotio rei y Wii bob man sydd yn lliwgar, cyfeillgar, ac yn edrych fatha... Cymeriad yn un, ti'n meddwl, Wel, peth odd am Nintendo di, bod nhw'n i ryw raddant trafaglu efo gwerthiant y dyfeisiadau, maen nhw efo gyn gymaint o bres yn y banc, diw'n actually'n och os fysa nhw ddim yn neud arian ar unrhyw o'i ddyfeisiadau nhw, so nhw dal efo igon o bres i oroesi. Mae'n anhygol. Wel, ond mae'n kind of neud i boeni bod Nintendo wedi bod mor tu ôl iddi efo gwerthiant. Dim bod ti'n poeni, god, mae'n beth eraill i boeni amdano y byd, ond bys efo mor drist i weld y math yna o gemau yn cael ei colli, yr math yna o just environment chwarae, di o fyd. Bod nhw'n mynd yr un ffordd yna Sega, falle. Yn union. Super Smash Brothers newydd yn edrych yn ffantastig. Achos yn hwnnw, mae gen ti Mario, dim Bomberman, mae gen ti Mario, Pac-Man, Sonic. Y Seamus Aran... mae yna un... Metroid. Mae yna un fel gai bach fel... Dwi'n cofio beth enw. Anyway, fel 4 o prif cymeriadau'r 90au. Mae Super Smash Bros. Metroid Prime.
Mega Man. Mega Man yn efo. Dyna pwy ni'n meddwl. A ti'n gallu chwarae fel dy hun fatha Wii... Mae'n ffantastig. Ie. Be o'n i wedi gweld unwaith eto fideo arall y mrawd i wedi rhannu, lle oedd fel pennaeth yr actual cwmni, CEO Nintendo, a pennaeth yr adran datblygu gemau, dwi'n credu, wedi full-on ffilmio Kung Fu fight anhygoel yn style Super Smash Brothers yn erbyn i gilydd, a dyna lle ti'n cael y teimlad efo cwmni fel Nintendo, ti'n mynd, oh my god, mae hwn yn loads o hwyl. Just i, allai weld yr appeal sgenna fo i bobl, i sort of chwarae. A mae'n really hawdd i ddweud, chwarae fo plant, ond really thing teuluol ydi o. Dyna'n rhywbeth wyt ti'n gallu treulio amser efo rwy'n arall yn chwarae fyd. Lle dwi'n yn gwybod os ydi annihilatio'ch gilydd ar fel Modern Warfare. Ie, ti'n really gweld yr fideos o pobl ifanc yn sgrichen ar ei gilydd yn chwarae Super Smash Brothers yn y dwt. Ie, jyst na ddim gymaint o abusio mamau ei gilydd ar hwnna. Ond mae'r Wii U rwan, ti'n gallu uploadio mae'r ffantastig fideo'r Luigi Death's Day, os da chi heb weld o. Googlwch Luigi Death's Day, achos ti'n gallu uploadio reruns o dy crashes mwyaf, dy fuddugoliaethau gorau. Just yn llwyth. Hyn ydi peth. Mae Luigi mae'r brawd sydd wedi bod yn cael ei anwybyddu dros y blynyddoedd i gyd. Mae pob yn dweud, Mario, di'r boi. Dim Super Luigi Brothers ydi'r hag, ti'n ma? A mae... Ydy peth hefyd, Mario di... So enw... Super Mario Brothers ydi o, so Mario ydi enw fo, a Luigi Mario. Ie. A ydy'r peth, mae Luigi wedi bod yn cael ei anwybyddus blynyddol. Mae o just barod i snapio a fatha just crogi Mario tra bod yn cysgu fatha beth. Mae'r look yn... A ryw jôcs, a ryw rhywbeth o beth fel yna. So, dwi gymaint o scaf, achos dwi'n rili edrych ymlaen, just i cael benthyg copi brawd, dwi. A falle edrych mewn i ddyfais yn y blynyddoedd nesaf, ond dwi'n eitha siŵr, o ran teulu eitha ifanc, os gynnau ar hyn y bryd. So, bysa cael rhywbeth fel da yn rili hwyl. A bys ti dal yn gallu chwarae Arkham Asylum yna fo? Ti'n mo? Gallu dal neud y stwff na. Bydd chydig o flynyddoedd tan bod llew yn chwarae ar Arkham Asylum. Dwi'n deud chi rwan ddo, mae mrawd i wedi bod yn treinio fo yn effernol o dda, achos ys ydi o'n spotio bod fy'n hyn eitha spotio, achos mae gen i bag bach i ddal y Wii, mae'n mynd, mae o. So ti'n cael llonydd ys na ti'n dechrau chwarae Mario. Be sy'n briliant ydi, ar y fersiwn Wii, ti'n gallu rhedeg y reis, a ti'n jyst yn rhedeg replay fynd, so mae llew jyst yn meddwl bod o'n gwachod fel cartoon neu rhywbeth. So ti'n jyst yn chwarae game, a ti'n jyst yn rhedeg replay fynd. So ni ddim yn Top marks i yn Colossion. Parenting! You're doing it right! Top marks i Colossion hwnna. Be oedd y ti... Yes, oedd y ti di gweld rhyw put bach ar how to build your own Mario game. Ie, mae yna gêm arall newydd maen nhw'n cyhoeddi, sef Mario Maker, sydd ti'n defnyddio y darn dwi'n misio ddod efo'r Wii U, tablet darn, ac efo, beth ti'n gael efo? Dim rhyw beiro. Beth ti'n gael hwnna? Stylus. Sy'n Chris, mae'r cwrwng i gym. Feddwl bod ti'n iwsio bob dydd yn gwaith. Ie. Mae'r stylus ti'n defnyddio ar hwnnw, a wedyn ti'n gallu neud 8-bit levels, ond unwaith ti wedi gorffan neud y levels, ti'n actually chwarae nhw ac rhannu nhw, ond ti'n gallu flipio'r sgrin drosodd a mae'n troi fewn i, HD proper Mario level hefyd. Dwi'n cofio cheat ffantastig. Nath na ryw kid, o'n i beth yn gallu cael ei weithio. Ryw bach, deud y gwir randomly, pam rwy'n ysbyty, ac oedd ryw kid ma'n dod o Mega Drive o fewn, ac yna cheat ar Sonic, o ti'n gallu adeiladu dy lefel dy hun. Oh my god, yr pleser pyr o just llenwi'r sgrin efo rings. Just mynd yn nuts. Mae hwnna'n swnio fab. Y gêm o'n i fwyaf cyffroes amdan ers gyda fi'n Wii U ydy
Star Fox. Yn Na, yn y wlad yma, dwi'n meddwl na Lilat Wars oedd enw O, fo. Lilat Wars, dwi'n, ie. Gosh, nes i chwarae y shit allan o'n hwnna. Yr un cynta ar, be oedd o'r cynta da? Super Nintendo? Ie, Oeddech chi'n gorau cael yr expansion pack ar yr N64 i chwarae fo. Ac, amazing. So, hwnna, mae gymaint o gemau maen nhw wedi gyhoeddi sy'n dod, fatha Yoshi's Woolly World. Mae fatha... Oh my god, mae'r sub-games, dwi'n cofio fel Paper Mario, Yoshi's Island, stuff Mae yna hyn o gyd. Toad di cael gem i hun, lle Captain mae'n edrych o Indiana Toad. Jones. Ond ie, dwi'n meddwl, maen nhw sort of on yep efo Zelda. Ond mae yna gêm arall hefyd oedd sef o Zelda yna fo, rhywbeth o'r multiplayer ydi hwnnw da, lle mae Hyrule Warriors yna fo. Ac mae'n dweud fatha Zelda, ond mae yna lot o bobl i ladd, a ti'n gallu chwarae mewn teams o bobl. Dwysyn o bobl rydych o gwmpas edrych ar Link. Ond yr un sy'n mynd i hwcio'r plant, dwi'n meddwl ydi... Di Mario. Rhywbeth maen nhw'n galw Amiibo, ie? Ti'n gweld hwnna? Mae o fatha Disney Infinity. Yndi, a Skylanders. Lle ti'n prynu'r characters a ti'n gallu mynd efo nhw rownd i tŷ dy ffrindiau. Ac mae power-ups chdi gyd yn cario drosodd o dy... Yn lle fod ti'n cario drosodd memory card fatha oedden ni'n neud. God, ie. Golden items. The PlayStation memory card draw o dy ffrind di i pico fyny'r lefel so bod chi'n cario ymlaen. Oh, god. Oh, wow. Ond fod i ddechrau, Super Smash Brothers, mae'n gweithio fo. Oh, god, dwi'n teimlo'r hen wan. Dwi'n teimlo'n hen wan. Rhaid fi ddweud, mae Disney Infinity yn edrych yn ffantastig. Yn amlwg, achos bod Disney rwan yn berchen i gyd yr properties Marvel. A Star Wars, hefyd. Ti'n mo, hwnna'n mynd i just fynd yn huge. Dwi eisiau fo just i chwarae fath o Incredibles. Seriously, mae'r llew yn... Dio ddim yn ddwy eto, ac nathon ni stupidly fynd efo i Smiths, sef Smythes, yr toy box Smythes, massive. Ac oedd o just yn obsessed efo'r Disney Infinity. Obviously, just eisiau'r cymeriadau, ddo. Cos oedd just mynd rownd yn mynd, ilk, dwi'n... Eto bai osian. Swn i'n gwybod. Mae fy mrawd wedi bod yn indoctrinatio fy mab yn eitha amal hefo... un o'r soft toys cyntaf gafodd fe oedd Mario. Gafodd Cyw a wedyn gafodd Mario. So, dyn ni rwan yn ail-fyw ein plentyndod ac yn joio'n fawr efo hwnna. Well, actually, dweud efo ail-fyw plentyndod, mae Tim Schafer yn ôl unwaith eto yn E3. So, Tim Schafer ydi... dyn efo Adventure Games o pam o'n i'n blentyn gyfrifol am Monkey Island, Clasur a bod math o point and click adventures Grim Fandango. Yr gêm yn dod yn ôl ydy Grim Fandango. A fydd o'n dod yn ôl a cael i gyhoeddi ar yn ystod keynote Sony yn y E3 heddiw yma. So y stori newydd Grim Fandango ar y ffordd fel exclusive ar PS4. Oedd y Grim Fandango yn ffricio fi allan. Ond eto, yr syniad wan, da ni mwy na lai di dod full circle efo'r stories mae gyd. Chos da ni'n gweld, Mae hwn fel comic nerds yn 10 mlynedd yn ôl mynd, hold a boat, maen nhw'n ail-neud y stori. Wel, Wolfenstein newydd cael ei cyhoeddi. Mae'na Tomb Raider gem newydd ar y ffordd. Mae gen i Grim Fandango dod yn ôl. Mae Mario yn cael ei ail gyhoeddi pob blwyddyn. Dwi'n credu gallwn ni jumpio ar y bandwagon eto, ti'n gweld. So ni'n mynd teimlo mor ar goll heddiw. Mae'n anhygol. A mae'r storia, yr ffordd mae'n hyn i gyd cael ei roed at ei gilydd yn gwella trwy'r amser. So mae'n i ryw radd yn neis gweld lot o'r stwff mae'n dod yn ôl. Ond eto mae eich ryw radd yn pwyntio bod yr cwmniau gema'n yn mynd,
Bugger. Da ni tryddi fyny Mae hwn yn rhywbeth sy'n newydd. debyg iawn i sut mae ffilms wedi mynd fyr Ie, da ni angen stori, rhywbeth da ni wedi gwneud ys ipyn. Grim point and click adventures. Quick. Pwy da ni'n gwybod sy'n point and click adventures? Really quick, mae siŵr bod na lot o croes storiad, ond os na da chi di gweld tweets a erthyglau fideo 8, maen nhw yn collective games, siarad am games a chwarae games, cynllunio a pethau Cymraeg. Fideos fab gynnu nhw, lot o'r video reviews, really des. Mae'r video review o Mario Kart 8 yn really cool efo nhw fanna. So video 8 dyn nhw, chwiliwch amdanyn nhw. Maen nhw yn... Efo Ef? Ie, yn y Gymraeg, fideo 8, hefo'r rhif 8. Rhif 8? Ie. Sorry, Iestyn, da iawn am checio. Gyda link yn y nodiadau. Link yn y nodiadau. Maen nhw hefyd yn cynnal, maen nhw eisiau cynnal tournament Mario Kart 8. So, os da chi wedi cael am barod, maen nhw'n mynd i gynnal tournament chwaraewyr fan hyn yng Nghymru. So, hwn yn rili gyffrous. Dwi'n mynd i wneud yn really super duper cyflym achos da ni yn rapio fyny, ond Bryn, ti di ffindio podlediad ac ti ddim yn mynd i stopio siarad amdano fo tan bod fi'n gwrando arno fo. Right. Be ti di ffindio? So, Os ti gallu symud fo fyny mewn llain y munud, so hynna'n amazing balls. So, Thrilling Adventure Hour. Thrilling Adventure Hour. Mae'n gwneud new style podcast in the style of old style radio. So, set o fatha serialised stories ydyn nhw, fatha sa chi'n gallu rhoi at ei gilydd ar y radio yn 50 falle. So, mae gen ti storiau fel Sparks Nevada, Marshall on Mars, Captain Laserbeam, Beyond Belief, mae yna stori Jefferson Reed, Ace American, a mae yna bob fatha hysbysebion ffug i hysbysebwyr sydd yn cefnogi'r sioe, Work Juice Coffee ag Patriots Brand Cigarettes. A mae'n gyd cael ei sgwennu gan tîm o'r enw Akron Blacker, a mae'n efo bob math o actorion sydd ysdyn ni'n gyfarwydd a. Mae Nathan Fillion di bod arno fo, mae John Hodgman. O'n i'n gweld bod Clark Gregg di bod arno fo. Clark Gregg di bod arno fo. Mae gen ti lot o'r actorion oedd ar Community di bod arno fo. A mae hyn oed actorion fatha Paget Brewster oedd ar Criminal Minds yr rhan o'n fo hefyd. Bradley Whitford oedd ar West Wing. Mae'n swnio i fi fel lot o actorion yn cael lot o hwyl. Mae'n yna cynnion anhygol yn efo hefyd sydd yn just yn... Dwi'n newydd rydar un o'r rhaglenni, gathon nhw musical number, a'r stori oedd yr tafan ar Mars wedi cael piano newydd, ac oedd o'n gyrru allan, oedd yna ymbeledredd oedd i ar y piano, oedd yna achosi pobl just torri mewn i canu. Brilliant. A nath o'n neud... Mae fel rhifin Buffy na. Ia, a dda'n anhygol. Ac o'na, fel part o'r stori, o'na robot wedi chwarae dros fel y Marshall, isio lladd y hen Marshall, a dda'n nhw'n neud fatha call and answer, lle oedden nhw ar ochr arall, oedden nhw ddim efo'i gilydd. Ac oedd un o'r cymeriadau efo'i gariad o, ac oedd hi'n deud, be ti'n neud? Os ti'n dag o ti fatha canu can o fanna, just fatha dwi'n i be. Mae fel y bit na'n Grease. Ia, a mae just lot o'r stwff a mae'n anhygol. Lle sa ti'n awgrymu bobl i ddechrau? Cos o'n i di trio dechrau ac es i drysu. Efo Sparks Nevada, dwi'n bod yn bwysig eich mynd yn ôl i'r cychwyn ac gryndo nôl trwyddo fo. Mae'n tedryd un raglen allan y mis, so mae'n ipyn i fynd yn ôl trwyddo fo, dwi'n meddwl bod o'n werth wneud, jyst i cael y stori gyd. Mae lot o rei eraill, mae'n bosib neidio mewn, nwedig stwff fel Beyond Belief, mae hwnna'n stori weddol syml, da chi pigo hwnna fyny reit hawdd, a mae rei o'r storion bach eraill dod i fyny bob hyn a hyn, mae'n werth eich os diolch yn quite yn y synwyr eich werth mynd yn ôl neu darllen ar y wiki
i dallt yn union be di'r syniad yn y stori. Ond Brilliant. ydy o werth, tywod oherwydd fod o, fatha, jyst chdi chi trin o fatha audiobook mewn ffordd. O ie, o'n sicr. sicr. Mynd nôl i rhif 1. O'n A sicr. jyst dechrau de. O'n sicr. I mean, mae wedi bod yn mynd ers 7 blynedd. Mae wedi bod yn neud hwn ers 7 blynedd. Mewn un ffyrdd neu llall. Chos mewn rhaid ydi... Dwi'n gweld, mae'na cyfres ar channel Nerdist ar YouTube. Lle mae'n gwneud fatha behind the scenes anno fo. A beth ydi, fatha just, maen nhw ar yr llwyfan efo y band ar un ochr, yr actorion i gyd yn sefyll wrth efo microphones ar y llwyfan, jyst yn darllen o'r sgript. Dwi'n gwirioni'r drama radio. A Hai fi ddeud, ar nodyn hollol A wahanol. mae'n wych. A lot o'n fo, mae'n just yn... Mae'r tameidiau yn fo'n scripted, ond mae'r rei tameidiau sy'n digwydd oherwydd mae rhywun yn fluffio llinell, neu mae'na sound cue yn Mae'n swnio'n hwyr. debyg iawn i recordio'r Haclediad. Dwi fan hyn, mae'r band ochr arall i fi. Mae'n gret. A hedi ti'n edrych yn anhygol yn y ffroc ar gwallt maws gyn ti. Ye frickin' ha. Mae o'n ffantastig. A dwi'n meddwl bod mae'r bow tie ma i fi yn edrych yn wych, dwi'n meddwl da. Wel, ti'n bo. Mae corset Iestyn yn lyflu. Wel, o'n i methu cymryd yn llgada fi o'n iawn o fod. Sorry. Ar ffad y bow ddo, Iestyn. hwnna sy'n neud o, dwi'n meddwl. Mae genna fi pyn bach o confession amdan the Thrilling Adventure Hour. Alright. Mae wedi bod yn podcast app fi ers blwyddyn. Dal heb ti cael rownd i rando nhw. Blwyddyn mae di bod yna. Iestyn. Serious. Ti'n colli allan. Reit. Ti'n colli allan. Ar ôl i chi Dwi'n meddwl, wrando... na i fynd yn ôl a dechrau. Na i mynd i fewn i podcast eraill dwi heb di Hei, gwrando. Go on then, quick. Dwi'n mynd cofio beth i enw fo, ond mae o i gyd, mae gen nhw o gwmpas yr un faint o rhifyna a hwn, ond beth ydy 3 boi sydd yn review ffilms gweitha yn y byd. How did that get made? How did this get made? Dwi'n gwrando ar rheina o hyd. Hwna dia? Mae nhw'n effernol, yndi. Now it's time for do. How did that get made? Do. Yeah, hwnna dio. Dwi'n addo i ti. Ffilms gweitha. Mae'n gallu mynd yn really shouty ac Americanaidd yn ddiweddar, ond mae'n gret. Mae eisiau ti cychwyn o'r ffilm o'r enw... Oh, God! Be di enw? Right, mae Gary Oldman yn efo, a mae Gary Oldman yn actio dwarf. A'i frawd mawr o ydi possibly Bradley Cooper neu Matthew McConaughey. Right. Tiptoes. Just please, grandwch ar hifin Tiptoes o fantastic. How Did That Get Made. A dewch nôl mis nesa a gadwch yn i'w bod sy'n eich chi'n joio fo. Un peth arall cyn i fi fynd, mae haid i fi ddweud hwnna ydy. Dwi'n rhaid yn y nodiadau'r sioe, mae'n cyfres YouTube I Broke, a dyn enw gem cyfrifiadurol. 2 foi o Iceland ydi o. Come on, man. Mae eisiau neud speed googling. Break i'r pal. Dwi'n sicr yn cam ddeud hwnna. Cam ynganu yr Islandig. A basically maen nhw'n siarad chwarae'r gema tan maen nhw'n torri fatha tamad o'r graphics a balli. Ac o'n nhw'n... wrth gwrs mynd nhw'n acen Icelandic sy'n neud o'n wych. A nes i watchat yr un I Broke Star Trek ag o'n i methu cymryd yn gwynt o'n i chwerthu gymaint. Mae'n taro fi fel, ti'n gwybod y gifs na ti'n gallu cael lle mae bobl jyst yn pixelatio pethau tan bod nhw'n edrych fel acid trip. O'n nhw'n chwarae un tamad a mae'r co-op o'n nhw'n chwarae fo a mae un o'n nhw'n neidio trwy chwarae Kirk yn neidio trwy a mae'r llall yn neidio trwy fel Spock a mae'n fatha gafel yr ochr yr twll a wedyn yn gwllwn o mae'r Spock wedyn yn mynd fel bod o dal yn hongian o'r ochr so mae nhw'n just yn mynd yn gwmpas mae Spock fatha just yn dal o'r a mae nhw'n mynd trwan mae'n sylwi dwi'n methu seithi na byd mae'n chwarae trwan mae'r cutscene yn cychwyn a mae'n just sefyll fan'na normal a wedyn yn sicr mae'n neidio nôl i fyny fel bod yn hongian a mae pawb yn just mae'n ddaw ffordd sy'n digwydd
Mae haich chi wylio fo. Mae o werth gweri amser yn gwylio fo. Na i roed o fyny ar y nodiadau. Wel, dwi fa... Go on, then. Dim How Did This Get Made ydy'r un o'n i'n meddwl amdan. The Flop House. A yr episod diweddara oedd ar G.I. Joe Retaliation. Oh, ie. Oce, mae hwnna'n sicr yn y newydd i'r rhestr fi hefyd. O, hwnna'n fab. Oce, guys, dwi'n gobeithio bod ni wedi rhoi rhywbeth i chi wrandawyr. Dyna bach yn stupid dwi'n un. I gael gwared o... llenwi'r gaps rhwng haclediadau. Gobeithio, gafon chi hwyl yn gwrando unwaith eto. Da ni eisiau diolch yn fawr i Gavin Lloyd am roed yr holl raglen at ei gilydd. Torri allan y fluffs. Fi sy'n neud heno, dwi'n meddwl. Iestyn! Mae hynna'n... Mae'r ffagl wedi'w ffasio ymlaen. Let's edit this thing. This mother flumper. So diolch yn fawr i Iestyn Lloyd am olygu sain yr haclediad. Fyddwn ni nôl mis nesa o bosib yn trafod pethau bach mwy difrifol, ond falle fyddwn ni wedi ffindio mwy o podlediadau rili ddoniol i siarad amdan. Pwy a wyr! This Week in Podcast. This Week in Podcast. Ti'n gwybod be, gallai hi troi fewn i'r Games and Podcast show. Dwi'n gedi sef hynna. Dwi'n cefn. So, am rwan, da ni'n mynd i ddeud diolch yn fawr i chi. Diolch gan Bryn. Diolch yn fawr. Diolch gan Iestyn. Hwyl fawr! Hwyl fawr a diolch gan y fi. Hwyl fawr!